Manusia yang bersyukur dan berakhlak, bersabar, itu sumber kebahagiaan. Music keeps me on Kapan manusia bahagia? Di saat mereka senang. Kapan senang? Di saat merasa dalam nikmat. Kapan dia merasa dalam nikmat? Kalau dia sudah pandai menikmati. Tanyoe manusia nyoe kon hana nikmat, cuma bodoh tidak pandai menikmati nikmat. Salah satu jih seperti hadis Rasulullah, "Nikmatani maghbunun fihima katsirun minan nas, as-sihah wal faragh." Dua nikmat yang besar yang hina tertipu manusia, terlupakan dan rugi manusia di situ. Dia tidak sempat menikmati itu. Itu dua. As-sihah wal faragh. Sehat dan waktu kosong. Tidak banyak beban. Nyan cukup nikmat sebenar jih. Sehat nyan paling nikmat sehat. Tetapi manusia tidak mampu menikmati sehat itu. Tidak pernah merasa sangat bahagia karena sehat, tetapi sedang menderita belum memiliki apa yang dimiliki oleh orang. Ka nikmati sehat ya. Ci tanyong bak ureuëng sakét, baru deuh mangat sehat. Nyan tanyoe gohlom keunong asam urat, gohlom keunong stroke. Nyan na nikmat sehat ya? Hana. Teuba ureuëng stroke ci tanyong. Bak ureuëng asam urat ci tanyong. Na nikmat sehat? Nikmat hai. Lheueh tapeuteupat ciko, hanjeuet tapeuteupat, leupah sakét. Lheueh taduek, hanjeuet tabeudôh. Baru deuh mangat that, that, ya kan? Itu bodohnya manusia. Baru dia merasakan nikmat setelah nikmat itu hilang. Ha. Menanti sehat, tu'oh nikmati. Watée hana tu'oh menikmati, hana tu'oh syukuri. Kapan bahagia? Boh cit tanyong bunoe, ureuëng sakét. Sakét. Teutiek inan. Nyan cit tawar bak ureuëng nyan. Sidroe peue bloe bajée barô, peue sehat. Peue tabloe hadiah moto saboh, peue peureulée peusehat. Tapiléh. Ilôn asai na moto hana peue-peue, jeuet hinoe lam tikaéh mantong. Ya udah. Hari dah meunan. Pasti sehat. Nyoe na moto nyoe baru sehat payah peubloe moto. Peubloe moto. Nyoe lampôh-lampôh payah peubloe, peubloe lampôh-lampôh. Yang penting sehat kan? Cit tanyong bak ureuëng sehat. Na rasa nikmati? Ndak. Itulah sebenarnya itu gagal akhlak juga. Ha, orang yang cerdas itu dia bisa menikmati nikmat itu. Meunyoe susah, bisa hadapi dengan senyum, sabar. Selesai masalah. Beban sabar, nikmat menikmati dan bersyukur. Kan bahagia udeb. Bék na pike ureuëng lam rumoh lagée istana leubeh bahagia. Hana teuntée, ya, hana geunikmati nyan. Gob sagai kalon, nikmat gob kalon, di gaya tan. Di ureuëng laén pike biet droe ku lagée nyan. Kok bahagia. Tanyong bak ureuëng nyan teungoh susah keu peugah. Teungoh susah pakon na heuet hana trok. Hana trok. Ha, jadi nikmat yang kana terlupakan, yang selalu indah yang belum ada. Ureuëng gét akhlak ka meunan jih. Ha, maka iman yang dibangun oleh Rasulullah membangun akhlak itu sehingga perjalanan hidupnya menjadi perjalanan ke syurga. Ujungnya hidup ini bagaikan syurga. Kenapa? Karena sedang melangkah menuju syurga. Itulah kebahagiaan hidup orang beriman. Tapi ureuëng hana iman ingin merubah dunia ini bagaikan syurga, ujungnya dunia bagaikan neraka. Siapa yang dunianya bagaikan neraka karena ingin merubah dunia bagaikan syurga? Ingin dunia nyoe beujeuet beulagée heuet geuh nyan. Keuleubuk kecewa tapi-tapi. Ya kan? Sabe-sabe nyang keucewa. Pakon? Nyang heuet gobnyan beusaban droe lagèe gob. Cuma gob teuh, gob nyang ateueh gobnyan sabe-sabe. Man pajan saban-saban teuh. Yue ureueng itam hawa keu putéh, yue ureueng tumbon hawa keu pijuet, yue ureueng pujuek hawa keu tumbon. Ya hawa keu nyang kon bak droe. Kapan bahagia? Maka Rasulullah kenapa mengatakan dalam rumah yang sangat sederhana, baiti jannati? Kenapa? Hatinya bahagia. Kenapa bahagia? Memang manusia yang bersyukur dan berakhlak, bersabar, itu sumber kebahagiaan. Na rencana hana patéh? Hana patéh, silakan, silakan. Silakan jalani, cit rasa. Maka peugah na hukama beu peugah, "Arba'atun talabnaha fa akhta'na turuqaha." Ada empat jalan, ada empat hal yang aku cari dan aku kejar, tetapi aku selalu salah jalan. "Talabnal ghina fil mal, fa iza hiya fil qanaah." Aku cari kaya dengan materi, perbanyak materi. Rupanya kaya itu bukan banyak materi. Qanaah, merasa cukup, merasa puas dengan apa adanya. Itu sudah kaya. Selama merasa belum cukup, miskin. Makin banyak tidak cukup, makin banyak miskin. Makin brat gasien. Iron padit han sép, 10 ribèe. Berarti 10 ribèe gasien. Ureueng jih padit han sép, 10 juta. Brat lom gasien. Ya, ureueng lom han sép ka 10 juta, 100 juta. Brat lom. Na nyang similiar han sép, leupah parah gasien nyan. Kok brat han sép. Ya kan? Ha, na ureueng ka sép nyan. Peue nyang kana ka sép, bajèe monja pih jeuet, dumpeue peue nyang na jeuet nyan. Teupeu pih puas dengan apa adanya, bahagia hidup, hana bermasalah. Ha. Qanaah, qanaah itu kaya jiwa. Itulah akhlak. Puas dengan apa adanya, ndak memaksa kehendak. Talabnar rahah fil kasrah, fa iza hiya fil qillah. Cari senang pada banyak, rupanya senang itu, enjoy udép nyoe kon bak le jih, bak niet. Ya kan? Ureueng le toko ngon ureueng hana toko soe teunang? Teunang ureueng hana teupeu. Hai hana urosan peue, keuneuk uroe pih hana teunang, keudroe peue tapike teuma. Ya kan? I ureueng na uroe, i ureueng mita siaré, poh 8 ka teungoh i rumoh. I ureueng mita siton, poh 12 malam tameurawa-rawa bak jalan. Sibuk hasé watèe, hana teumé woe rumoh. Lheueh peugöt rumoh, ubé raya, fasilitas cukôp sép, han teumé sagai. Han teumé éh. Sibuk ngon urosan. Ya kan? Tapike sagai. Ha. Macam han patéh jih pareksa. Cit pareksa lé. Tapi ipike sagai lé gob. Sabai tanyoe meunoe, na nyang tapike ureueng seunang tapike susah. Na ureueng susah tapike tanyoe seunang, salah teumike. Ikalon lé gob susah, padahai seunang. Lagèe ureueng kalon geuluntie éh ulèe uyueb nyan bèk tapike susah. Ye, bèk weueh di tanyoe tidak jih meutung-tung ulèe uyueb. Ama, rencana jak jok pantai. Han teungeut i. Weueh, ada untung-tung, hana kamah, hana bantai, mita bantai tak jok keu jih, tapok-pok lom. Han deungon, insya Allah. Jih meutung-tung hinan bahagia. Ladôm na ureueng tapike tanyoe seunang, tapi gobnyan cukup menderita. Ha, kenapa? Sebenarnya hatinya. Ha. Talabnal karamah fil makhluk, fa iza hiya fil khaliq. Manusia itu mati-matian cari kemuliaan, cari kehebatan bak makhluk. Rupanya bukan. Mulia itu pada Khalik. Siapa yang dimuliakan Allah, maka akan mulia. Siapa yang tidak dimuliakan Allah, walaupun mati-matian cari kemuliaan, tetap akan hina. Semua manusia ingin dimuliakan, tapi hampir semua tidak mulia. Kenapa? Salah cari. Ha. "Inna akramakum indallah atqakum." Sehingga kita melihat kemuliaan orang beriman itu ndak ada istilah mantan. Hana mantan ya. Ya. Itu para sahabat Rasulullah, para pejuang Islam, para waliullah. Na istilah mantan wali. Mantan ureuëng saleh. Dia dah mantan lagi. Nak ada mantannya. Malah, lheueh maté mantong. Mantong hana mantan. Seakan-akan mereka masih hidup. Kenapa? Dimuliakan Allah. Tapi yang namanya dunia sementara. طلبنا النعمة في اللباس والطعام، فإذا هي في الستر والإسلام. Kita cari nikmat pada pakaian dan makanan, rupanya bukan. Ingin menikmati makanan, ingin menikmati pakaian, hai makanan mangat, tiada baju. Pakaian meunan cit untuk menutupi kekurangan, libas. Pakaian nyan hana meucih bajée, trok bak beudak pakaian di lumpu. Kenapa? Kita ingin menutupi kekurangan dengan pakaian. Kan nyoe kan? Taneuk peutari droe, taneuk som hana tari ngon tasôk bajée. Sabab nyoe ilôn hai meuta-eu pi. Ya kan? Hai nyoe peugah lé ureuëng tuha. Bukon mamèh bak saka. Tari bak barô iyam. Hai gét pakaian. Bari cari pakaian untuk penampilan, menutupi kekurangan, untuk menyempurnakan diri dalam penampilan, teukalon lé gob leubeh lagak, leubeh tari. Solek droe macam tu untuk tôp kekurangan. Ya kan? Ulôn uroe nyoe ureuëng nyoe hana paih muka, taiboh beudak nyan sang-sang lôn keudeh, watée gadôh budak ka lagée bu lom. Hai teupeu ya, untuk tutupi kekurangan. Menikmati dengan menutup kekurangan, menikmati dengan pakaian kan? Rupa jih bukan. Nikmat itu في الستر, Allah menutup kekurangan kita, di situlah nikmat. Mengampuni dosa-dosa kita, menutupi kekurangan kita, itulah nikmat. Seandai jih Allah geupeuleumah kekurangan geutanyoe, hana eu teuh lé ureuëng laén. Alah Allah geutôp. Nyan peue gét akai, kon gét, hana jiteupeue brôk. Ha, geujeuet para sahabat, teuh peugah, teuh brat, teuh hormat-hormat. Peue ka hormat-hormat lôn that ka. Ya, seutôt lé, peue seutôt-seutôt lôn hormat that. Meunyoe ka eu peue buet lôn na, hamèm ka eu pi. Teuh dak, meunyoe ka teupeue atau hana ka teupeue, teuh hamèm ka eu pi. Kajak lé keudeh, keudeh. Sibuk mantong. Ha. Jadi, bukan menutupi kekurangan kita dengan penampilan pakaian. Itu nikmat. Nikmatnya di saat Allah menutupi kelemahan kita. Di donya hana neupeuaéb bak manusia, di akhirat hana neuseksa, neupeuleumah kesalahan nyan, itu neuampuni. Itulah nikmat sebenarnya.